Ayvanlar ne aytalar? Asan Çergeyev. Eçki. Saqalçığım up-uzun, Oşayım qoyğa özüm. Tiyme, çoban, sen maña, Tırmaşayım qırlarğa. Mışıq. Balalar körse, sevine, Çağıralar evine. Sıçanlarnı tutam men, Şu daqqası yutam men. Sığır. Saba ketip toğaydan Çeçek başı otlayım. Balaçıqlar içer dep, Qop-qoyu süt toplayım. Köpek. Qaraltıda yürem men, Hırsız kelse, körem men. Tögerekni dolaşıp, Bütün gece yürem men. Qoy. Çobanlarnen çöllerde Gece-kündüz kezem men. Süt, may, et, yün sizlerge Qarap turmay berem men.